So come che se ga inmolito in qualche maniera. Ti dico, no? Siamo dell'Amore e possiamo fargli un'intervista. Chi xe che ti sta, Sergio?